Bien, dans cette vidéo, on va faire une application sur le courant alternatif sinusoïdal, détermination de la capacité d'un condensateur, circuit RC. يعني هناخد نحن بهيدا l'application un circuit qui comprend une capacité, un condensateur de capacité C, un conducteur unique de résistance R. بهيدي l'application شو عنا dans le but de déterminer la capacité C d'un condensateur, on le branche en série avec un conducteur ohmique de résistance grand R égale 10 radical de 2 aux bornes d'un générateur de basse fréquence G délivrant entre ces bornes une tension alternative sinusoïdale اللي هي UG égale U maximal cosinus oméga T. إذا الجنراتور الموجود هون بالسيركوي بيعطينا tension alternative sinusoïdale اللي شكلها UG égale U maximal de G cosinus de oméga T. هيدا الفورم la tension alternative. Le circuit ainsi constitué est alors parcouru par un courant alternatif sinusoïdal. Le circuit constitué est parcouru par un courant alternatif sinusoïdal d'intensité I. Prendre radical de 2 égale 1,4 et 0,32 pi égale à 1. Reproduire le schéma de la figure 1 et indiquer les branchements d'un oscilloscope permettant de visualiser la tension UG اللي هي UAM aux bornes du générateur et la tension UR اللي هي UDM aux bornes du conducteur ohmique. On va reproduire le schéma de la figure. Voici le schéma de la figure. On va le prendre pour relier les bornes d'un oscilloscope pour mesurer les deux tensions UG اللي هي UAM ou UR اللي هي UDM. طبعا هيدي هي الصورة. الUG هي UAM فإذا الانتري de l'oscilloscope هي sur A. Voici l'entrée. والماس هي على الأم. voici la masse اللي هي على الأم. طبعا هو عم يقول UG au borne du générateur et UR au borne du conducteur ohmique. يعني معناتها الUG المفروض إنه إذا بدنا نحطها تكون sur la voie 1 يعني فينا نحطها هون Y1 طبعا والUDM اللي هي على الفوا 2 يعني معناتها الانتري 2 هي على الفوا الانتري دي أو الانتري 2 هي على دي Y2. طبعا هيدي هن البرانشمون دو l'oscilloscope. Deuxième question, laquelle des deux tensions UG ou UR représente l'image de I? L'image de I هي UR. طبعا justifier la réponse puisque UR est proportionnel à I. طبعا بالكيستيون 2 أكيد نحن إذا بدنا نشوف sur l'écran de l'oscilloscope الI بنقول إنه UR est l'image de I. puisque UR est proportionnel à I. طبعا UR est proportionnel à I. I proportionnel à I. طبعا ليش ال UR هي proportionnel à I؟ لأنه UR est égal à R fois I. multiplié par I. مشان هيك l'image UR est l'image de I. Troisième question, dans la figure 2, voici la figure 2, هيدي figure 2.
L'oscillogramme 1 représente l'évolution de UG. Le 1 هو UG, c'est la tension UG au cours du temps. Précisez en le justifiant laquelle de UG ou UR est en avance de phase. طبعا إذا بنطلع على الأوسيوغرام 1 على الفيجور 2 يعني الأوسيوغرام 1 على الفيجور 2 بنلاحظ إنه الأوسيوغرام 1 atteint le maximum après l'oscillogramme 2 يعني مأخر en retard avec l'oscillogramme 2 à un instant T plus grand que l'oscillogramme 2 معناتها l'oscillogramme 1 est en retard de phase par rapport à l'oscillogramme 2 فإذا برجع بعيد dans laquelle préciser en le justifiant laquelle des tensions UG ou UR طبعا هو عم يقول لنا انه شو اسمه ال1 هو UG ال1 هو الUG هلا نحن حسب الرسمه la courbe 1 atteint le maximum à un instant de temps après la courbe 2 يعني اذا بدنا ناخذ الماكسيموم نحن هيدا الماكسيموم تبع ال1 à cet instant يعني اللي هو T1 بيوصل على الماكسيموم بينما هيدا ال2 بيوصل على الماكسيموم à l'instant T2 هلا بما انه T1 est supérieur à T2 معناتها la courbe 1 est en retard de phase معناتها l'UG est en retard de phase par rapport à UR 2A préciser en justifiant laquelle des tensions UG ou UR est en avance de phase اللي هو en retard هو الUG بينما اللي en avance هو الكورب 2 اللي ال1 هي UG وال2 هو UR اكيد فإذا d'après la figure, la courbe 2 est en avance de phase par rapport à la courbe 1 parce que T2 est inférieur à T1 يعني elle atteint le maximum à un instant de temps inférieur à T1 طبعا فينا ناخذ بالنزله اذا اخذناهم بالنزله هن ونازلين اللي بتقطع الاكس دي ابسيس قبل هي بتكون en avance اللي هي الكورب 2 او UR فاذا 2 A 2 A d'après la figure 2 d'après la figure 2 la courbe l'oscillogramme 1 atteint le maximum à un instant T1 à un instant T1 supérieur à T2 de la courbe 2. Donc 1 est en retard de phase, يعني معناها ال 1 est en retard de phase par rapport à 2. Le 1 est en retard. Le 1 est en retard de phase par rapport à 2. يبقوا ال 1 est en retard de phase. طبعا ال 1 هي ال UG. ال UG هي en retard de phase par rapport à la 2 اللي هي UR. فإذا دو UR est en avance de phase par rapport à UG. يعني UR est en avance de phase et en avance de phase par rapport à UG. Par rapport à UG. طبعا هيدا الكيستيون هو 3A. 3A. b déterminer le déphasage entre UG et UR. طبعا الديفازاج بنقراه على الفيجور بناخذ نحن لحتى نطلع الديفازاج on applique la relation يلي هي phi égale 2pi fois petit d sur grand d.
Le petit d est le nombre de divisions qui sépare les deux courbes lorsqu'elle intercepte l'axe des abscisses. C'est le petit d اللي هي تقريبا 0,5. Le grand D est le nombre de divisions qui sépare deux crêtes consécutives. Il y a 1, 2, 3, 4 divisions. C'est le grand D. فإذا هيدي هي petit d. Petit d est le nombre de divisions qui sépare les deux points d'intersection des deux courbes avec l'axe des abscisses. فإذا لحتى نطلع الديفازاج بنعمل phi égale en valeur absolue بالأول اللي هي 2pi fois petit d sur grand D. Phi en valeur absolue égale 2pi fois petit d sur grand D. طبعا البتي دي بدي ارجع اذكر انه البتي دي على الفيجور هي النومبر دو ديفيزيون كي سيبار لي دو كوب لوسكال انترسبت لاكس دي ابسيس اللي هي تقريبا 0.5 ديفيزيون والجراند دي هي النومبر دو ديفيزيون كي سيبار دو كريت كونسيكوتيف اللي هي لي نومبر دو ديفيزيون كي كوفر اون بيريود تطلع هون 4 يعني 2 بي فوا 0.5 ديفيزيون sur 4 divisions. بيطلع عنا 2 fois 0.51 يعني تقريبا بي sur 4 راديان. طبعا هلا انا اذا بدي اكتب الفي دو يو جي par rapport à UR احنا قلنا انه اليو جي هي en retard هي moins بي sur 4 راديان. moins بي sur 4 راديان. بس انا اذا بدي اكتب في دو يو ار par rapport à UG اليو ار هي en avance في دو يو ار par rapport à UG حتطلع بلس بي sur 4 راديان. والارجح انه يطلب مني اليو ار par rapport à UG لانه نحن عاطينا الفورمولا لليو جي اللي هي يو ماكسيمال كوسينوس دو اوميغا تي بي sur 4 راديان. طبعا هيدي هي الفي. À partir des oscillogrammes de la figure, de déterminer la pulsation oméga, la valeur U maximale de la tension UG et U maximale de l'IM. بدنا نطلع من الاوسيوغرام اللي هون الاوميجا، الاوميجا هي 2 بي سور بيريود، بدنا نجيب البيريود بالاول، كيف نطلع البيريود؟ بنضرب الاكس اللي هي الجراند اللي هي 4 ديفيزيون او بناخذ الاكس من تحت من هون، هيدي هي الاكس اللي هي الجراند اللي هي 4 ديفيزيون من تحت، عدوهم 4 هون الاكس او الجراند تطلع 4 ديفيزيون فوا اس اتش، الاس اتش عطينا اياها قد ايه؟ 5 ملي سكوند بار ديفيزيون. فاذا انا بدي اطلع الاوميجا البولساسيون اوميجا البولساسيون اوميجا 3 سي الاوميجا البولساسيون هي 2 بي سور جراند تي. طبعا التي هي البريود اللي هي اكس فوا اس اتش. الاكس هي النومبر دو ديفيزيون كي سيبار دو كريت كونسيكوتيف اللي هي 4 ديفيزيون fois 5 millisecondes par division. بيطلع عندي 20 ملي سكوند. 20 ملي سكوند هي 0.02 سكوند. فإذا الأوميجا هي 2 بي sur 0.02. 2 sur 0.02 بيطلع 100 يعني 100 بي راديان par seconde اللي هي البولساسيون أو 314 راديان par seconde. هذه هي الأوميجا. هلا اليو ماكسيمال دو جينيراتور بدنا نطلع اليو ماكسيمال دو جينيراتور يعني الكورب 1 يلي هي يو ماكسيمال دو 1 يلي هي y 1 فوا اس في 1 هي النومبر دو ديفيزيون فيرتيكال فوا اس في 1. طبعا بنرجع على الرسمه، هيدي هي
الY1 هي ال1 الY1 هي قد ايه 1 2 3 4 ديفيزيون بالطول 4 ديفيزيون ضرب 1 فولت لانه اثنيناتهم عندهم نفس الاس في، فاذا 4 فوا 1 4 فولت 4 ديفيزيون multiplié par 1 volt par division 1 volt par division بيطلع 4 فولت. هيدي par division طبعا هيدي هي الU maximale du générateur الU maximale du générateur. هلا الاي ماكسيمال احنا بنعرف انه الاي ماكسيمال هي يو ار سور جران ار. لحتى نطلع الاي ماكسيمال بنروح على الكور يو ار يو ار بار ار. الاي ماكسيمال فاذا الاي ماكسيمال هي U maximale de la résistance اللي هي الكورب 2 sur grand R. طبعا نحن لحتى نجيب الU maximale de la résistance بدنا نضرب ال Y2 fois SV2 sur grand R. الجران R معناها اياها 10 راديكال دو 2 بالدوني. الU maximale ال Y2 هي تقريبا 2.8 اللي هي من هون لهون. هيدي هي ال Y2 هيدي ال Y2 2.8 فينا نقيسها تقريبا 2.8 multiplié par la sensibilité verticale اللي هي 1 فولت par division. فإذا 2.8 fois 1 فولت division طبعا fois 1 فولت par division sur R radical de 2 sur 10 radical de 2 2.8 sur 10 بيطلع 0.2 الراديكال دو 2 هي 1.4 يعني هون حيطلع 2.8 sur 1.4 يعني 2 divisé par 10 حيطلع عنا 0.2 امبير. فاذا الراديكال دو 2 حناخذها 1.4 2.8 هي دوبل لل 1.4 يعني بيطلع 2 sur 10 0.2 امبير. هيدي هي الاي ماكسيمال. الاي ماكسيمال يعني الامبليتود دو اي. الامبليتود دو اي طبعا لحتى نطلع الامبليتود دو اي بدنا نجيب الامبليتود دو يو ار ونقسمها على الجران ار. بده يكون عندنا بالسيركوي ريزيستانس نقدر نطلع الامبليتود تبعتها على الاكران دو لوسيلوسكوب. هيك بنطلع الاي ماكسيمال. او بده يكون بقلب السيركوي في امبرمتر، الامبرمتر بيقيس الاي افيكاس وبضربها براديكال دو 2. الاي ماكسيمال هي اي افيكاس فور راديكال دو 2. écrire l'expression de I en fonction de T. l'expression de I طبعا الاي هي de la forme. l'expression de I اكيد الاي هي de la forme. elle est de la forme يعني طبعا هيدا الكيستيون هو الكاتر اللي كنا عم نشتغله قبل. هون الكاتر طبعا الاي هلا بارتي 5 A 5 écrire l'expression de I. الاي هي اي ماكسيمال كفورم اي ماكسيمال هي à l'instant T هي اي ماكسيمال كوسينوس de oméga T plus phi de I par rapport à UG. طبعا ما تنسوا انه هن عاطينكم اليو جي بالدوني يلي هي يو ماكسيمال بالدوني بالهيبوثيز ليك فوق. اليو جي هي يو ماكسيمال كوسينوس دو اوميجا تي. يو ماكسيمال اكيد دو جينيراتور كوسينوس اوميجا تي. طبعا الاي هي اي ماكسيمال يعني معناتها نحن بدنا نعمل رومبلاسمون هلا بالاي ام والاوميجا والفي دو اي بارابور ا يو جي. ما تنسوا انه الفي دو يو جي هي زيرو
مشان هيك انا هون يا بكتب في دو اي، بس في دو اي بالنسبه لمين؟ للزيرو. مين الزيرو؟ الاي جي. فاذا ايجال 0.2 اللي هي الاي ماكسيمال كوسينوس دو 100 بي تي بلس بي سور 4. ليه؟ لانه الفي دو اي بار رابور ا يو جي هي بلس بي سور 4 راديان، او في دو يو ار بار رابور ا يو جي. ما تنسوا انه نحن طلعنا قبل الفي دو يو ار بار رابور ا يو جي طلعت معنا بلس بي سور 4 راديان. في دو يو ار بار رابور ا يو جي او في دو اي بار رابور ا يو جي، لان اليو ار هي بروبورسيونيل ا اي، فاليو ار هي بتحل محل الاي. هي الاكسبريسيون دو اي. فاذا الاكسبريسيون دو اي بتطلع اي ايجال ا 0.2 اي على الانستان تي هي 0.2 هيك طلع. طبعا انا ليش ما عملت اي ايجال سي دي يو سي سور دي تي؟ لانه انا ما معي اليو سي. ليش ما عملت للبوبين مثلا؟ ما معي بوبين، يعني بدي اشوف انا شو معي بالايبوتيز تطلع الاي الفورم تبعها هو فورم سينوزويدال، فكتبت الفورم تبعها لاني انا مطلعه الفي دو اي ومطلعه الاي ماكسيموم. Déduire l'expression de UC, il y a UAD, aux bornes du condensateur en fonction de C et T. هلا déduire من الإي l'expression de UC. الUC اللي هي UAD. طبعا احنا معنا الإي. شو علاقة الإي الUC بالإي؟ بنقول الUC طبعا 5 B هلا. طبعا الUC هي 1 sur C intégrale de I dt. طبعا لازم الاي تكون فونكسيون دو تي، اي فونكسيون دو تي دي تي لحتى اقدر اعمل انتجرال، يعني 1 sur C انتجرال de 0,2 cosinus de oméga t او 100 pi t plus pi sur 4. بدي اعمل لها انتجرال par rapport à t dt. طبعا كيف بعمل انتجرال للكوسينوس؟ 0,2 هي كونستانت بتطلع لبرا، يعني حتبقى 0,2 sur C وبتنزل لتحت 100 بي 100 بي سي بتنزل، والكوسينوس بيصير سينوس دو اوميجا تي بلس بي سور 4. سينوس دو 100 بي تي بلس 100 بي تي بلس بي سور 4. هي اليو سي. فاذا اليو سي هي طبعا الانتجرال للكوسينوس هو 1 sur اوميجا سينوس. هيدي هي اليو سي. اليو سي اللي هي 0,2 سينوس sur 100 بي سي اوميجا تي بلس بي، يعني بلس بي سور 4. بعد ما طلعنا اليو سي en appliquant la loi d'additivité, طبعا هو بده اليو سي en fonction de C et T وفعلا طلعت هيك. En appliquant la loi d'additivité des tensions et en donnant à T une valeur particulière, déterminer la valeur de C. بدنا ناخذ السيركوي ونطبق اللوا d'additivité des tensions. Comment on applique la loi d'additivité des tensions؟ بنقول EAM égale EAD plus UDM. الEAM بنحط محلها UG والEAD هي UC والUDM هي UR اللي هي R fois I. طبعا on applique la loi d'additivité des tensions. طبعا on applique la loi d'additivité des tensions. بنقول d'après la loi d'additivité des tensions, c'est la question 6. طبعا بدي اذكر انا انه هيدي هو السيركوي، هيدا هو السيركوي. loi d'additivité des tensions هو UAM égale UAD plus UDM. UAD هو capacité للكوندنساتور. فاذا d'après la loi d'additivité des tensions EAM égale EAB, EAD égale EAD.
plus UDM. EAM هي UG, الUAD هي UC, والUDM هي UR. طبعا الUG هن عاطينكم اياها هي U ماكسيمال دو G كوسينوس اوميغا تي. طبعا الوا d'additivité des tensions بيطبق à t quelconque, يعني كلهم fonction de t égale 0,2 sur 100 pi c sur 100 pi c sinus هيك طلعت معنا اليو سي de 100 pi t plus pi sur 4. Plus l'UDM هي R fois I à l'instant T يلي هي IM sinus يلي هي 0,2 يعني sinus cosinus عفوا IM هي 0,2 cosinus de 100 pi T plus pi sur 4. طبعا هيدا هو الوا d'additivité des tensions à l'instant T. On va donner à T une valeur particulière pour déterminer la valeur de C. La valeur de C. فينا ناخذ اوميجا T égale à 0 إذا بدنا نقول طبعا هون الماكسيمال دو G هي 4 يعني ناخذ الأوميجا T égale à 0 يعني T égale à 0. Une valeur particulière de T pour déterminer la valeur de C. 4 cosinus de 0 égale 0,2 sur 100 pi C cosinus de 0 plus pi sur 4 يعني cosinus pi sur 4 cosinus pi sur 4 plus R fois 0,2 يعني 10 radical de 2 fois 0,2 فإذا on appliquant la loi d'additivité des tensions, UAM égale UAD plus UDM, UG égale UC plus UR. الUG حطينا محلها on a remplacé UG par UM de G cosine oméga T égale 0,2 sur 100 pi C sinus de oméga T plus pi sur 4 لأنه UC من شوي جبناها طلعت معنا من شوي هي 0,2 sur 100 pi C sinus de 100 pi T plus pi sur 4. plus R fois I اللي هي ال R طبعا ال R معناها اياها 10 راديكال دو 2 fois 0,2 cosinus de 100 pi T plus pi sur 4 اللي هي ال I. طبعا cette relation est vérifiée quel que soit T. Quel que soit T. En particulier, ناخذ valeur particulière de T. فينا ناخذ T égale à 0 يعني oméga T égale à 0. On remplace oméga T اللي هون نحط محلها 0. On remplace فإذا oméga T اللي هون نحط محلها 0 يعني هون بنحط 0 هون اوميجا تي او 100 بي تي بنحط 0 100 بي تي بنحط 0 فشو بفضل عنا؟ بفضل عنا 4 كوسينوس دو 0 ايجال 0,2 sur 100 بي سي sinus de pi sur 4 plus 10 radical de 2 اللي هي الار fois 0,2 cosinus de pi sur 4. طبعا الكوسينوس de pi sur 4 راديان هي radical de 2 sur 2 هيطلع عنا 4 ايجال 0,2 sur 100 بي سي fois radical de 2 sur 2 plus 2 radical de 2 10 fois 0,2 بيطلع 2 radical de 2 fois radical de 2 sur 2. 4 égale 0,2 divisé par 2 بيطلع 0,1 fois 1,4 sur 100 pi c plus radical de 2 fois radical de 2 2 على 2 1 بيطلع معنا 2 فإذا 4 moins 2 ناخذ 2 لقبل الإيجال 4 moins 2 égale 0,14 sur 100 pi 100 pi c اوكي يعني 2 égale يعني حيطلع عنا 2 égale 0,14 حيطلع عنا 2 égale 0,14 sur 100 fois pi
fois C. بدنا نجيب السي moyen par moyen, extrême par extrême. بيطلع عنا 200 pi C est égal à 0,14. يعني C égale 0,14 divisé par 200 pi en farad. طبعا بدنا نشوف احنا بالاكزرسيس قديش عطينا البي. نتاكد 0,32 pi égale à 1. 0,32 pi est égal à 1. يعني البي هي 1 على 0,32. يعني هيدي البي هي 1 200 fois 1 sur 0,32. فيكم تقلبوا 1 على 0,32 لفوق وفيكم تقسموه على الكالكولاتريس بيطلع معكم 3,125. يعني C égale 0,32 fois 0,14 divisé par 200. 200. بيطلع 2,24 fois 10 à la puissance moins 4. إذا 0,32 fois 0,14 divisé par 200. Farad. Ou 224 millifarad. Microfarad. Microfarad.